بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай тахана хьаьж деш сифат вай дийцира, хьаьжан сифат вай дийцира кхаа мажлисехь. Тахана вай хьаьж дан вахана волу саг вуй, иза дӀа ца кхочуш виснехь, цунна хӀун хьолаш ду, Делан Элчанера деана хӀун ду, цу хьокъехь ялх хьадис ду оха жайни чохь деана. 733-гӀа долу хьадис тӀе дуьйна дӀадоладелла. И ша باب الفوات والإحصار, тӀаьхьависарий, сацаварий хьокъехь ду кхерш. Саг, масалан, Ӏарафа дийнахь дӀа ца кхечи-кх, масалан, хьаьж дечу дийнахь дӀа ца кхечи-кх. ТӀаккха, я, масалан, чувуьлли-кх иза, депорт йи цунна, виза галъяьлла нисъелли цунна. ТӀаккха новкъахь цомгуш хилли иза, авари йи цо. Тайп-тайпана хьолаш хила ма хуьлий нахана. Иштта хьолашкахь цунна хӀун хуьлуш ду? Цунна хьаьжан хӀун хуьлуш ду, цо хӀун дан дезаш ду? Салимо дийцина, Ибн Ӏумаригара дийцина хьадис ду, Делан Элчано, цо элира боху: «أليس حسبكم سنة رسول الله», Делан Элчан суннат кхочуш дац шуна аьлла. «إن حبس أحدكم», цо хӀун дан деза, шу цхьаъ дӀа ца кхочуш виснехь, «عن الحج», хьаьж дар, хьаьже дӀа ца кхочуш висча, цо хӀун до? «طاف بالبيت وبالصفا والمروة». Цо, масалан, шен тӀаваф дина, саӀй дийр ду цо, «ثم حل», шен Ӏумрат дина хьадостур ду цо, боху Ибн Ӏумарс. Хьаьжан тӀаьхьа висна иза, хьакхечи-кх иза, масалан, 11-чу дийнахь, например, Мекке хьакхечи иза, цо шен Ӏумрат дина хьадостур ду, боху цо. «حتى يحج عاما قابلا فيهدي». Цул тӀаьхьа шен тӀедогӀуш долу хьаьж дийр ду цо, и урс а хьокхур ду цо, боху. То есть Ӏумрат дина урс хьокхур ду цо, и шен тӀедогӀуш долу хьаьж, тӀедогӀуш долу шаркахь шен хьаьж юхадийр ду цо. Хьаьж кхочушдийр ду цо, боху. ГӀуда санна ду-кх цунна иза, вукху шарахь тӀедужуш цунна иза, масалан. «أو يصوم إن لم يجد هديا». Шен урс хьакха аьтту ца хилахь, марха кхобур ду цо, боху Ибн Ӏумарс, رضي الله عنه. Ибн Ӏумарс луш хилла долу фатва ду хӀара. Иза цо и бехкам гӀоттина ца хиллехь ду шуна иза. Бехкам гӀоттина ца хиллехь нагахь санна. ТӀаккха и бехкам гӀоттар вай дуьйцур ду. Ибн Ӏумарс бехкам гӀоттар къобалдеш хилла а дац. Абу Хьанифа, Малики мазхабехь и бехкам гӀотталуш бан а бац. Амма ШафиӀи мазхабехь, имам Ахьмади мазхабехь вай дуьйцур долу хьадиса тӀетевжина цара бехкам гӀоттабан мегаш ду аьлла. Бехкам гӀоттабо-кх хьо хьаьж дан новкъа волчу хенахь. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса дуьйцу, رضي الله عنه، قال: أحصر رسول الله, Делан Элча, عليه السلام, дӀа ца кхачалуш висира боху, 6-чу шарахь, хӀижрат динчул тӀаьхьа 6-чу шарахь, Ӏумрат дан воьдуш хилла Делан Элча. ТӀаккха цо хӀун дина, ша чу ца вайтича, Мекке чу ца вайтича, хӀун дина цо, Хьудайбия йолчу хенахь ду-кх хӀара? Делан Элчано корта дӀабешира боху. Корта дӀа а баьшна, шен эмкална урс а хьаькхна, шен, хӀун олу цунах, зудчух кхетар боху Делан Элча. Зудчух кхетар бохург ду, хьадестина лоруш хилла цо иза. Полностью хьадестина ду бохург ду иза, и ихьрам. «ونحر هديه», шен эмкална урс а хьаькхира цо, «حتى اعتمر عاما قابلا». И 3-чу шарахь тӀе а дира цо боху шен Ӏумрат. Ибн Ӏумарс дийцинчунна тӀедогӀуш ду хӀара. ХӀинца Делан Элча сацвина, сацийча цо хӀун дина, цигахь корта дӀа а баьшна, хьадестина-кх цо шен ихьрам. Корта дӀа а баьшна, шен урс а хьаькхна эмкалан. И шен мегаш доцуш хилла долу мел долу хӀума хьанал хилла-кх цунна цул тӀаьхьа. И 3-чу шарахь Ӏумрат а дира боху Делан Элчано, عليه السلام, гӀудан санна. Иза и хьаьжана, Ӏумратана шинне хьакхалуш ду и хӀума. Хьо дӀа ца кхачалуш виснехь, я Ӏедал тӀехула, я, масалан, могашалла тӀехула, я аварин тӀехула хьо дӀа ца кхачалуш висча, иштта хьал дан дезаш ду. Ахь бехкам гӀоттина ца хиллехь, ахь хӀун до? Хьайн корта дӀа а боший, хьайн урс хьокхий, урс хьакха аьтту бацахь, хьайн марха кхоба, ахь кхо ди цигахь, ворхӀ ди цӀахь. Иза тӀаккха хьо хьаваставелла лоруш ву-кх, ихьрам хьадастина лоруш ду хьан. Иза дан дезаш ду-кх цо дӀа ца кхочуш ша виснехь нагахь санна, цо ихьрам дӀадиркина иза хиллехь нагахь санна. Шо СаӀуди дӀакхачале иза сацвинехь, тӀаккха иза дӀадеркале эр ду-кх, ихьрам дӀадеркале иза сацвинехь, тӀаккха цунна цхьа а хӀума дац. Иштта яра вай хӀинца дуьйцуш дерг ихьрам дӀадиркинчул тӀаьхьа дерг ду шуна. ТӀаккха иштта Ӏайшата дуьйцу, رضي الله عنها، قالت: دخل النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элча чу веара боху, ضبعة بنت الزبير ابن عبد المطلب. Зубайр ибн Ӏабдул-МутӀалиб йоӀ хуьлу-кх, Делан Элчан девешин йоӀ хуьлу-кх хӀара. فقالت: يا رسول الله، فقالت: يا رسول الله، إني أريد الحج وأنا شاكية. Со хьаьж дан лууш ю, яра ду-кх хӀара хьадис, бехкам гӀоттош долу хьадис. Со хьаьж дан лууш ю, тӀаккха, амма со могуш яц, аьлла-кх цо. Дика яц со, дӀа ца кхачар кхийра со, ца далдалар кхийра со, аьлла-кх цо. Ткъа Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату: «حجي واشترطي», аьлла. Хьаьж дан араяла, бехкам хӀоттабай аьлла. Бехкам хӀоттабай. «أن محله حيث حبستني». ТӀаккха, «أن محلي حيث حبستني». И хӀоттадо-кх ахь, масалан, «لبيك اللهم عمرة وحجا» аьлла, айхьа дӀадоьргучу хенахьа, я АллахӀ, со дӀа ца кхачалаш, «إن حبسني حابس», со дӀа ца кхачалаш, суна цхьа хӀума дуьхьал долахьа, «فمحلي حيث حبستني». Ас оцу метте хьадестина хир ду хьуна сайн ихьрама, ахь со сацийначахь аьлла. То есть автоматически бохург ду-кх иза. То есть ахь со сацарцани, или со некъ бохарцани со хьадестина лоруш хир ву хьуна аьлла. Иза бехкам бу хьаьж дечу хенахь хӀоттош. Иза имам Ахьмади, ШафиӀи мазхӀабехь кхочуш бу. «وكانت تحت المقداد», цу хенахьа Микъдади хӀусамнана эр бо иза, и зуда. متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду яра. Ткъа яра хилча хӀун хуьлу? ХӀинца и бехкам хӀоттича, ца хӀоттича, ца хӀоттича дерг дийцира, бехкам хӀоттича дерг хӀун хуьлу? Хьуна тӀехь гӀуда ца хуьлу, хьуна гӀуда тӀе ца дужу, хьо автоматически хьаваставелла лоруш ву, шолгӀачу шарахьа хьуна тӀедужуш а дац хьаьж дар, Ӏумрат дар. Ахьа яра бехкам хӀоттабича, Ӏелимашна билгал ма дарра. То есть гӀудана кӀелхьара волу хьо, ахь бехкам хӀоттабахь. ТӀаккха тахана муххале и хӀоттича дика ду, хӀунда аьлча тахана хийла хӀума хуьлу, цхьа хӀума галдолий, вай йиш ю саг, сацо йиш ю, депорт е йиш ю, виза поддельный хила йиш ю, тайп-тайпана дукха хӀуманаш тахана хила йиш йолуш ду. ТӀаккха авариш ю муххале яьржина. ТӀаккха Салимо дуьйцу шен дегара, «أنه كان ينكر الاشتراط في الحج». Ибн Ӏумарса ца магадора бо и бехкам хӀоттабан. «ويقول: أليس حسبكم سنة رسول الله؟» Делан Элчан суннат кхочуш дац шуна аьлла. Цо динарг дичхьана девлла дац шу бохуша, олар бах цо. Насаи, Тирмизис далийна хьадис ду яра. Ткъа цундела Ибн Ӏумарса делла долу фатва тӀетевжина имам Маликс, Абу Хьанифас ца магадо бехкам хӀоттабан. Амма имам Ахьмади, ШафиӀи мазхӀабехь вай дийцина долу хьадис тӀе а товжий магадеш ду иза. Делан Элчано ша ца динехь а, Делан Элчано насихьат дина-кх оцу зудчунна. ТӀаккха иштта Ибн Ӏумаригара хьадис ду: «من حبس دون البيت بمرض فإنه لا يحل حتى يطوف بالبيت وبين الصفا». Яра имам Маликс далийна хьадис ду, Ибн Ӏумарс элира боху, тӀаккха, масалан, дӀа ца кхачалаш, хьаьжже дӀа ца кхачалаш саг виснехь нагахь санна цомгуш хилла. ТӀаккха цо Ӏумрат дичхьана ваьлла шуна иза. То есть тӀавафи, саӀи дичхьана, тӀаккха ваьлла шуна иза, элира боху цо. Иза вай хьалха хьахдира-кх, доццалуш, кхин керла ма дац кхузахь. ТӀаккха иштта тӀаьххьара хьадис ду окху дакъан чохьа, Хьаджадж ибн Ӏамр ал-Ансарис дийцина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من كسر أو عرج فقد حل، وعليه الحج من قابل», аьлла. Цхьаъ кагъеллехь, меже кагъеллехь, я астагӀа ваьллехьа, иза хьаваставелла ву шуна, элира боху Делан Элчано. Цуьнан ихьрам хьадаставелла ду шуна, «وعليه الحج من قابل», вукху шарахь ван веана хьаьж дийр ду цо, элира боху. «فسألت ابن عباس وأبا هريرة». ТӀаккха Ибн Ӏаббасига, иштта Абу ХӀурайрига хеттира ша, цо бакълуьйш ву иза, элира боху. Имам Ахьмада, Абу Давуда, Тирмизис далийна хьадис ду яра. ТӀаккха яра а бехкам ца хӀоттош веана волу саг хьолехь ду-кх яра. Бехкам ца хӀоттош веана саг хьолехьа, яра мел ду хьадис уьш ду, яра, тӀаккха бехкам хӀоттинчул тӀаьхьа и мел дерг тӀера долу вай ма-алларе, гӀуда тӀе ца дужу цунна, тӀаккха вукху шарахь юха ван ца веза цунна, я уьстагӀ тӀе ца бужу цунна, цо бехкам хӀоттина хиллехьа. Яра тӀаьхьависина саг хьолехь дерг ду, дӀа ца кхачалаш, чу ца вахалаша, масала, ихьрам дӀадиркинчул тӀаьхьа, масала, Мекке чу ца кхачалаш, иза виснехьа, цо и болх бийр бу, кху тӀехь вай, иншааллахӀ, тоам бийр бу, кху тӀехь яра дакъа дӀадели. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين. Ва кхана гӀурбанах лаьцна хьахор ду, иншааллахӀ.